فلا تجعلوا لله أندادا. Ayaw niyu hinanga in Allah Subhanahu wa Ta'ala andada, manga limbang. وأنتم تعلمون, parahal in kamu in kaingatan niyu sa yan. Kaingatan niyu in Tuhan tunggal Allah. Sa' mayta' lawagan niyu pa in Allah Subhanahu wa Ta'ala limbang? Di' pa ba mamarahi kaniyu, dihilan na kamu lupa', dihilan na kamu ini langit. Yan katan rijiki' san. Dihilan pa kamu ulan. Dihilan pa kamu ini manga bungang kahuy yaun, na sin lupa' yaun, timubu' in manga katumbu-tumbuhan. Rijiki' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' kamu makatumtum pa Tuhan niyu. In piyangayu', in siyukat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فلا تجعلوا. Hisiyu nagbayta'? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suratul Baqarah, ukaba man. Ukaba niyu Suratul Baqarah, ayat 200. فلا تجعلوا لله, ayaw niyu hinanga in Allah Subhanahu wa Ta'ala andada, manga limbang. Bang kaw dumuwaa, direct ka na pa Tuhan Rabbul Alamin. Ayaw mu na direct ka pa dugaing. Pa manga barhala' yaun, bihan, pa manga nunuk, di' sa makarihil mumpaat. Di' sa makamudarat. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'an. Sarayaw-rayaw kabtangan, sarayaw-rayaw kitab ha ginlupa' na amu in Qur'an. Kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, غير مخلوق. Bukun siya mapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. فلا تجعلوا لله أندادا. Ayaw niyu tuud hinanga in Allah Subhanahu wa Ta'ala limbang. وأنتم تعلمون. Bang kamu mag-ibadat, na subay yadtu layuan ta in unu, in manga pagsakutu pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. قال ابن كثير رحمه الله, laung hi Ibnu Kathir, hi Ibnu Kathir siya na in ini pagngānan Al-Allamatul Hafiz Al-Muhaddith Al-Mufassir. Hāti niya alim dakula', Allahu Akbar, muhaddith, maingat ha ilmu' hadith, al-mufassir, maingat ha ilmu' tafsir, al-mu'arrikh, maingat ha ini parkala' istorya yaun, Ismail bin Amr bin Al-Kathir, Abul Fida, piyag-anak siya ha 700 tahun, bihan. Ha tahun 700 Hijri, bihan. Kakilahan da sin ini katan. Laung sin hambuuk alim dakula', قال ابن كثير رحمه الله، الخالق لهذه الأشياء هو المستحق للعبادة. In nagpapanjari sin katan sin parakala' ini, amu in nasabbut ha ayat kaina yaun, in lupa', in langit, in tubig ulan, in manga katumbu-tumbuhan, in nagpapanjari kaniya ini, هو المستحق للعبادة. Siya da isab in mapatut ini tutukbalan sin ibadat. Siya da isab in mapatut tutukbalan sin ibadat. Na in manga ibadat mataud. وأنواع العبادة التي أمر الله بها. In manga jinisan sin manga ibadat, amu in diyaak sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, مثل الإسلام, biya' sin Islam. والإيمان, biya' sin iman. والإحسان, iban sin ihsan. ومنه الدعاء. Lamud da dayn didtu in duwaa, ad-du'a. والخوف, iban sin pagbuga'. والرجاء, iban sin angan-angan. والتوكل, iban sin pagtawakkal. والرغبة, iban sin baya'. والرهبة, iban sin buga'. والخشوع, iban sin khushu'. والخشية, iban sin buga' damikkiyan. والإنابة, iban sin pagbalik, pagtawbat. والاستعانة, iban sin pagpangayu' pa Allah. والاستعاذة, iban sin pagpatilibun pa Allah. والاستغاثة, iban pagpangayu'-ngayu' ini tabang pa Allah. والذبح, iban sin pagsumbay pa Allah. والنذر, iban sin pagtungga'. وغير ذلك من العبادة التي أمر الله بها. Iban sin dugaing pa dayn ha manga ibadat nasabbut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. كلها لله تعالى. Laung sin nagbakas sin kitab, كلها لله تعالى. In nasabbut ta amu in ibadat, jinisan sin manga ibadat, biya' sin Islam, biya' sin iman, biya' sin ihsan, duwaa, kabuga', pagtawakkal, unu na ibadat, كلها لله تعالى. In tagkapatutan kaniya Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Islam, tuput, hisiyu in tagkapatutan sin Islam? Allah. In iman, pa Allah Subhanahu. Ihsan, damikkiyan pa Allah. In duwaa, in kabuga', in pagtawakkal, in pag-angan-angan. In mangayu' kita tabang pa Allah. In magtawbat kita, magpatilibun kita, in magsumbay kita, magtungga' kita. In katan ini, in tagkapatutan kaniya Allah Subhanahu wa Ta'ala. والدليل قوله تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Sabunnal-bunnal tuud in manga kamasjid-masjidan. Nasabbut ta nakauna, in masjid dayn di, hati niya, biya' sin pagkabiyaksahan sin kitaniyu masjid, dayn duun kita magsambahayang. Awn isab kaibanan manga salaf, laung niya, in maana sin al-masjid dayn di, amuna in pitu anggawta'. Amu in usalun ta in pagsusujud pa Allah, ini tuktuk lapay in ilung, iban sin pad lima duwa, iban sin ini tuhud duwa, iban sin gulamay duhul sin siki. In pagtawag sin masjid. Na, hisiyu in tagdapu kaniya? Lillah. Allah Subhanahu wa Ta'ala. فلا تدعوا مع الله أحدا. Hati niya, ayaw kamu mangayu' piyasasarta' niyu in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minsan pa ini hisiyu. Di' yadtu manjari. فمن صرف منها شيئا لغير الله فهو مشرك كافر. Laung sin nagbaktu sin kitab. فمن صرف منها شيئا. In hisiyu-siyu, in piyalling niya, in dayn ha manga jinisan sin ibadat ini, minsan ini hangsulag unu-unu. Hangkan in siya ibadat, tiyukbal niya pa dugaing dayn ha Allah, فهو مشرك كافر. Na in siya nakapagsakutu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, كافر. In siya, hati niya, kafir na siya. In siya kafir. Allahu Akbar. Magpatilibun kita pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. والدليل قوله تعالى, in dalil sin Allah, in dalil, parman sin Allah, ومن يدع مع الله إلها آخر. In hisiyu-siyu in nanginduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? In hisiyu-siyu in nanginduwaa. Hati niya, مع الله إلها آخر. Pa dugaing dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nanginduwaa siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dimuruwaa isab siya pa dugaing dayn ha Allah. لا برهان له به. Ha wayruun dalil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala naraak sila. Wayruun dalil. فإنما حسابه عند ربه. In tungbas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hati niya in tungbas kaniya didtu na hadarat sin Allah. إنه لا يفلح الكافرون. Hati niya di' ra, yarhamukallah. Di' ra magmumpaat in manga sila amu in kafir. Di' ra yadtu magmumpaat. Hisiyu-siyu in nagtag-ipun pa dugaing Allah Subhanahu wa Ta'ala amu in wala' naraak sila sin Allah Subhanahu, wala' sila naraak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, فإنما حسابه عند ربه. In tungbas pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وفي الحديث: الدعاء مخ العبادة. Nasabbut sin nagbaktu sin kitab, الدعاء مخ العبادة. مخ العبادة. In duwaa laung niya, hati niya utuk siya sin ibadat. Siyabbut sin manga ulama, in hadith ini hadith da'if. In hadith sahih, siyabbut hadith kan An-Nu'man bin Bashir radiyallahu anhuma, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدعاء هو العبادة. In duwaa siya na in ibadat. Siya na in al-ibadat. In duwaa ha lawm sin Qur'an, duwa, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Duwa in taud niya. Panagnaan duwaa, amu in pagtawagun du'aul ibadah. Ini karuwa niya, bahagian sin duwaa ha lawm sin Qur'an, du'aul mas'alah. In maana sin du'aul ibadah, duwaa hilabay ha pag-ibadat pa Tuhan. Sumambahayang kaw, magpuasa kaw, magnaik hajji kaw, tumukbal kaw sin jakat, umuyum kaw pa taymanghud mu, bat ibadat san. Unu-unu ibadat, unu-unu ibadat, matawag siya unu duwaa. Duwaa. Sa' sumagawa', wala' mu sadja liyabtik sin dila'. Hawnu in ibadat dayn didtu, amu in hinang mu yaun. Na bang kaw nasubu, mayta' kaw magsambahayang? Ini jawab mu, bat aku di' siksaun sin Tuhan. Duwaa. Mayta' kaw magsambahayang? Bat aku makakawa' pahala. Duwaa na san. Amu yan in duwaa. Du'aul ibadah. Hilabay sa sambahayang, unu-unu ibadat bihan. Ini karuwa, du'aul mas'alah. Du'aul mas'alah. In duwaa mas'alah pagtawagun, amu in hilabay ta hisukat pa Allah. Hilabay ta hisukat pa Allah. Biya' sin upamahan niya, "Ya Razzaq, urzuqni." O kaw Tuhan ku, magdihil rijiki, na dihili aku rijiki. In pagtawag sin biyan, du'aul mas'alah. Duwaa liyabay mu siya siyukat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayakun mu in duwaa lima biyan. O Tuhan ku, ya Ghaffar, ighfirli. O Tuhan ku, ini bayng ampunun, na ampuna aku. Biyan. Ha? Du'aul mas'alah bihan. In pagtawag sin bihan. Na, hati niya, bukun sadja in duwaa, amun pagkabiyaksahan sin diyawla' taniyu, pag-ubus-ubus sambahayang biyan, na magduwaa jamaa biyan. Pasal laung niya manga tau ini, di' laung niya magduwaa. Bukun biya' yadtu. Bukun biya' yadtu in pagtawagun duwaa. In sumambahayang, in rumuku' kaw, in sumujud kaw, matawag yan duwaa. Bukun sadja amu in sumangga kita pa inin lima ta pataas langit. Bukun. In sumambahayang kita unu-unu ibadat. Unu-unu ibadat. In yan matawag siya duwaa. والدليل قوله تعالى, parman sin Allah, وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, "ادعوني أستجب لكم." Pangayu' kamu kāku', أستجب لكم, taymaun ku kaniyu. أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي. Sabunnal-bunnal tuud in manga sila amu in nagtakabbur. عن عبادتي. Dayn ha pag-ibadatan kāku', di' sila mag-ibadat, سيدخلون جهنم داخرين. Hati niya makasud da sila pa lawm sin api narka' jahannam, داخرين, ha lawm sin kahinaan. ودليل الخوف, in dalil isab sin ibadat khawf, amu in kabuga'. Parman sin Allah, فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. فلا تخافوهم, ayaw kamu mabuga' kanila. وخافون, iban kabuga' kamu kāku', إن كنتم مؤمنين, bang kamu mattan da isab mu'min. Subay kita di' mabuga' ha saytan. Subay kita di' mabuga' ha manga jin. Sabab kaibanan manusiya' mabuga' sila manga luluk yaun. Mabuga' sila manga jin, bihan. Ayaw kamu mabuga'. Laung niya, arakala' laung niya manga ini jilakaun kita. Wayruun tuud kapatut nila, wayruun tuud gaus nila, manga ummat al-Islam. Allah Subhanahu wa Ta'ala in makagaus. Sa' in kabuga' ini, awn isab parbahagian niya. Ha? Arakala' isab manga mabuga', awn iru' biyan, na laung mu di' na kita, laung mu biyan, na langjalun ta na, misan kita di' ini, misan kita laung mu kutkutun, bang man kita laung mu di' makapagsakutu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun biya' tu. In pagtawagun sin bihan, amu in kakitaan mu in iru' bihan, mangungutkut bihan, bang kaw yaun lumabay, kutkutun kaw. Na laung mu, langjalun ta na, bahala' na, pasal laung sin guru yadtu, pasal bang kita laung niya mabuga', na makapagsakutu kita, bukun biya' tu. In kabuga' sin bihan kahantang, amu in pagtawagun الخوف الطبيعي. Kabuga' amu in natural na. Mabuga' kaw ha iru', mabuga' kaw ha ahas, mabuga' kaw unu-unu na bihan. Ha? Na subay kaw ini tumangkis. Na bihan. ودليل الرجاء, in dalil isab sin ar-raja. Raja, amu in angan-angan. Parman sin Allah, فمن كان يرجو لقاء ربه. Hisiyu-siyu in kaawnan niya, imaangan-angan, dumagbak iban sin Tuhan niya, فليعمل عملا صالحا. Bang, o kaw Muslim, apabila mabaya' kaw dumagbak iban sin nagpapanjari kaymu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, فليعمل عملا صالحا. Hati niya mag-amal siya ibadat. Mag-amal kaw ibadat. ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Hati niya mag-amal salih kaw, wat-wat kaw duma kaw magbak iban sin ini Tuhan mu Rabbul Alamin. ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Di' isab manjari mag-amal ibadat kaw, pag-ubus yaun di' isab kaw nagsasakutu pa Allah. Di' yadtu manjari. ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Hati niya, subay siya di' magsakutu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minsan hangsulag unu-unu. Bihan. Na di', maramu magbak in nagpapanjari kaymu, amuna in Allah Subhanahu wa Ta'ala. ودليل التوكل قوله تعالى. In dalil sin tawakkal isab, dalil sin tawakkal, وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Hati niya, pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, فتوكلوا, bang kamu magtawakkal, إن كنتم مؤمنين. Hati niya, di' matawag mu'min bang siya di' magtawakkal pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bihan. Hati niya, in tawakkal, lamud siya ha ibadat. Allah Subhanahu wa Ta'ala in pagtawakkalan ta. Bukun kan hisiyu-siyu. Adapun in biya' in pagtawagun tawkil, sa' in pagtawagun tawakkal, iban sin tawkil. In at-tawakkul, amu in pagtawakkal pa Allah, in tawkil, amu in piyagwakil mu in parakala' yaun mawn kaniya. Di' yadtu matawag tawakkal. وقال ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Hisiyu-siyu in nakapagtawakkal pa Allah, على الله فهو حسبه. Hati niya, mamarahi na in Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniya. ودليل الرغبة والرهبة والخشوع قوله تعالى. In dalil isab sin raghbah, baya', والرهبة, buga', والخشوع, iban sin khushu', قوله تعالى: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات. Sabunnal-bunnal tuud in manga sila, كانوا, in kaawnan sin manga kanabihan, يسارعون في الخيرات. Hati niya mag-uus-us tuud sila, maglumba'-lumba' sila bang parkala' agama, parkala' marayaw, mag-uus-us sila. Bukun parkala' magdunya, magkuan kita, mag-unu ba yan? Mag-uus-us kitaniyu. Bihan sambil kalupaan ta in pag-akhirat taniyu. Di' yadtu manjari, manga ummat al-Islam. Subay isab di' kalupahan ta in pag-akhirat taniyu. ويدعوننا، ويدعوننا. Hati niya, nangayu' sila yadtu kāku'. رغبا, labay ha unu, baya' iban sin buga'. وكانوا لنا خاشعين. In sila yadtu ha lawm ini khushu'. ودليل الخشية, in dalil sin khashya, فلا تخشوهم واخشوني. Ayaw kamu mabuga' kanila, واخشوني, subay kamu mabuga' kāku'. In khashya dayn di, amu in liyabay siya, unu, ilmu'. Parman sin Allah, إنما يخشى الله. In mattan amu in nagmamabuga' pa Allah من عباده, dayn ha manga ipun niya, العلماء, amuna in manga ulama. Ulama, amu in manga ulama, hati niya panday-pandigal ha ilmu'. Ulama ar-rabbaniyun. Ulama magtutuhan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. ودليل الإنابة. In dalil isab sin al-inaba. In maana sin al-inaba.